vobis praebebo exemplum scholae destinatae Tironibus, id est anc scholam aptavi ita ut possent discipuli omnia perspicue intellegere quae legemus post capitulum undecimum Familiae Romanae lectum. Potest certe eadem ratio textum instruendorum adideri etiam ad alios libros, non tantumodo ad familiam romanam, possumus alia aptare, sed ut videbitis est exemplum quod suadeo magistris ut conentur utiens colis eorum. Nam ut videbitis textum Celsi, ex de medicina excerptum legemus, non verum statim legemus versionem ipsam ipsius Celsi, sed textum legemus per tres gradus divisum. Ergo, in primis legemus textum simplicissimum, lectionem simplicissimam, ut eam vocare solio, deinde legemus versionem Paulo difficiliorem, et postremo textum ipsum originalem, verba ipsius Celsi. Et ac ratione adibita solio Tirones, il cui omnino primum aggrediuntur linguam latinam, linguae latinae studium, solio eos quasi gradatim et manu ducere ad, spero, intellectionem plenam textus originalis. Ut videbitis textum instruxi glossematibus et marginalibus explicationibus, ita ut Hörberg ipse fecit in libro Familia Romana, et si opus est, etiam delineamenta addere solio, hic vero non opus fuit, ergo tantum verba videbitis. Ergo, initium faciam, etiam solio uti in meis colis gestibus, solio lente loqui, quia debemus putare anc scholam praeberi Tironibus, is qui tantum decem capitula, undecim potius capitula Familiae Romanae legerunt, ergo est scola debet simplex esse. Ergo, incipiam et utar nunc tantum vocabulis quae ante capitulum undecimum Familiae Romanae inveniuntur, non utar, non conabor, non uti, nisi paucis vocabulis qui quae non reperiuntur in Familia Romana, in priore parte Familiae Romanae. Ergo, legemus textum excerptum e de medicina Corneli Celsi. Cornelius Celsus quis fuit scriptor romanus qui dixit inter saeculum primum ante Christum natum et primum post Christum natum. Natus est nisi fallor anno vicesimo quinto ante Christum natum et mortus est anno quadragesimo quinto post Christum natum. Quae scripsit Celsus? Per multa scripsit opus maximum de fere omnibus argumentis, inter quae de medicina scripsit. Medicus est homo qui sanat alios homines, qui aegros homines sanos facit, et ars medica est ars medici. Ergo, legamus initium uius operis de medicina Celsi. Haec erit lectio simplicissima. Sanus homo, qui bene valet et sanum cerebrum habet, nihil se iubere debet, et neque medicum, neque iatro alictam, eum arcessere necesse est. Ergo, quid facere debet sanus homo? Sanus est qui valet, qui non aegrotat. Sanus homo, qui non modo corpus sanum habet, sed etiam cerebrum, nihil se ipsum iubere debet. Nullam legem sibi ipsi imponere debet, nihil se iubere. Neque debet,
non necesse est, non opus est, non oportet, ei, arcessere, id est vocare, neque medicum, neque iatro aliptam. Quis est iatro alipta, genus medici est. Est medicus qui fricando putem homines sanat. Ergo, homo sanus non debet arcessere medicum, non debet medicum vocare. Pergamus. Unc hominem necesse est varium habere vitae genus. Modo ruri esse, modo in urbe, sed saepe in agro. E unque necesse est, saepe corpus movere. Nam corpus quod non movetur dolet, quod movetur sanum est. Id quod nos, nostris temporibus non possumus facere nostri morbi causas. Bene. Ergo, quid agere debet homo sanus? Necesse est ei habere varium genus vitae, non modo nescio, non modo ruri esse, sed etiam in urbe. Debet varium vitae genus habere. Ergo modo ruri esse, id est in agris, modo in urbe. Nunc ruri, nunc in urbe. Nam modo, modo, idem significat ac nunc, nunc, et, et. Sed saepe debet in agro versari, in agro esse. Saepe significat fere semper. Id est debet homo et ruri et in urbe est, sed saepe in agro. Non semper, neque nunquam, saepe. Et etiam necesse est corpus movere. Corpus movetur. Necesse est corpus movere si homo sanus esse vult. Nam, ut celsus pergit, corpus quod non movetur dolet. Sic ut quinto nonne crus dolet. Caput dolet. Corpus quod non movetur dolet. Corpus quod movetur sanum est. Bonum est etiam modo balneum, modo aquas frigidas petere. Bonum est homini qui sanus esse vult, bonum est modo balneum, modo aquas frigidas petere. Id est bonum est, necesse est, aquam calidam, aquas calidas, id est balneum, modo aquas frigidas petere, non tantum frigidas, neque tantum calidas. Nullum cibum non esse quem homines edunt. Modo inconvictu ad esse, modo abeo, a convictu, ab esse. Modo plus cibi quam convenit, modo non plus sumere. Bonunque est bis in die, potius quam semel cibum capere. Ergo, quid esse debet homo sanus? Omnia, omne genus ciborum, nam nullum cibum non esse debet, quem homines edunt, hoc significat eum omne genus ciborum esse posse, esse debere, si sanus esse vult. Modo debet ad esse esse in convictu. Convictus est locus ubi homines multi sedent et multos cibos sumunt. Mementote haec sunt vocabula quae non inveniuntur nisi ante capitulum undecimum. Ergo vobis videbuntur fortasse nimis simplicia, sed tironibus sunt apta. Et Pergam, ut ad finem perveniam uius versionis simplicissimae, ergo modo in convictu ad esse, modo ab esse, ab eo, a convictu. Modo esse convenit plus cibi, quam, modo esse debet plus cibi quam convenit. Id est, modo potest homo sanus
esse plusquam solet, sed non semper modo, et modo potest sumere cibum non plus, sed hoc potest facere non semper, non saepe, modo, modo. Et bonum est bis in die cibum sumere esse potius quam semel. Melius est bis in die cibum sumere potius quam semel tantum. Dies est cum sol lucet in caelo. Dies contrarium est nox. Bene, scola, lezione simplicissima, perfetta. Possumus aggredi simplicem. In qua eundem textum legemus, sed vocabulis Paulo difficilioribus. Ita ut discipuli gradati interveniant ad sensum, id est penetrent sensum textus. Legamus. Sanus homo, qui et bene valet, et sanum cerebrum habet, nullis obligare se legibus debet. Ac neque medico, neque iatro litta egere. Sanus homo, qui bene valet, qui sanus est, cuius corpus sanum est, habet etiam sanum cerebrum, et homo sanus nullis legibus se obligare debet. Se non debet leges iubere, nullis legibus, lex legis. Neque medico, neque iatro alipta egere debet. Egere medico significat hoc facere. Medice, veni! Arcessere medicum. Medicum arcesso, si medico egeo. Unc, id est hominem, nec esse est varium avere vitae genus. Modo ruri esse, modo in urbe, saepiusque in agro. Saepe, sed non modo saepe, sed saepius, esse debet in agro quam in urbe homo sanus. Ergo saepe, saepius, saepissime. Sed saepius se exercere. Se exercere significat corpus movere, ambulare, currere, natare, homo sanus, se saepius exercere debet. Cur hoc legimus. Nam ignavia corpus aegrum facit. Labor facit corpus sanum. Ignavia est contrarium laboris. Ignavus est qui totum diem jacet in lecto et dormit. Ignavia corpus facit aegrum, non sanum. Labor, contrarium ignaviae, facit corpus sanum. Ergo, bonum est corpus exercere, si sani esse volumus. Prodest etiam modo balneum, modo aquas frigidas petere. Prodest significat bonum est, utile est, iuvat. Prodest modo balneum, modo aquas frigidas petere. Modo calidas aquas, modo frigidas. Nullum genus cibi fugere, quem populus est. Id est, nullum genus cibi debet fugere, debet pellere homo sanus, quem cibum populus est, ergo omnia esse debet, si sanus esse vult homo. Modo convictum petere, modo abeo a convictu se retraere. Convictum petere, et esse una cum alis hominibus, a convictu se retraere. Petere, se retraere, discedere. Modo plus cibi quam iustum est, modo non amplius sumere. Modo plus cibi quam iustum est, quam iustum est corpori. Modo non amplius sumere. Bis in die, potius quam semel cibum capere. Melius est cibum capere, cibum sumere, bis in die potius quam semel. Bene, nunc possimus etiam interrogare discipulos, si essemus in conclave scolastico, vero?
et celerrime legam lectionem originalem, sed ut plane intellegitis, iam duobus lectionibus lectis, multo facilius erit discipulis agredi lectionem ipsam originalem. Ergo, legamus. Sanus homo, qui et bene valet, et suaes pontis est, est sanum cerebrum avere, nullis obligare se legibus debet. Ac neque medico, neque iatro licta egere. Debet. Unc, hominem, sanum, oportet varium abere vitae genus. Oportet significat necesse est, hominem sanum, necesse est varium abere vitae genus. Modo ruri esse, modo in urbe, saepiusque in agro esse oportet. Sed frequentius saepius se exercere, corpus exercere. Siquidem ignavia corpus evitat, labor firmat. Cur oportet hominem sanum se frequentius exercere? Quia ignavia pigritia signities corpus evitat, infirmum facit, aegrotum facit. Labor firmat corpus. Ergo infirmat, ebetat et firmat. Prodest etiam interdum balineo, interdum aquis frigidis uti. Uti aquis frigidis significat tetere aquas frigidas. Corpus lavare aquis frigidis. Nullum genus cibi fugere, quo populus utatur. Populus enim utitur omni genere ciborum. Interdum in convictu esse, interdum abeo se retraere. Interdum, interdum significat modo, modo. Debet homo sanus interdum esse, etiam in convictu, interdum abeo a convictu se retraere, id est non petere. Modo plus justo, plus quam justum est, modo non amplius ad sumere. Ad sumere cibum est cibum sumere. Modo non amplius, non plus quam justum est. Ergo potest homo sano, sanus modo plus quam justum est, modo minus, non amplius, non plus quam justum est ad sumere. Bis die, id est bis in die, potius melius quam semen indie cibum capere. Ergo, certa sum me vos taedio affecisse, nam vos non estis Tirones, sed mente fingatis Tironem qui incipit linguam latinam discere, et qui tribus lectionibus lectis, sibi ipsi videtur textum posse probe intelligere. Ego solio per rete docere, etiam in scholis conata sum uti hoc genere textum tripertito, et saepe discipuli post scholam per actam ad me veniunt dicentes, ah, nunquam putavi me posse post duas septimanas linguae latinae studi tam bene intellegere scripta latina. Et certe non possent discipuli soli per sé textum originalem legere, sed haec est causa cur magistri sint in scholis, quia possunt ipsi ducere discipulos ad intellectum rerum, nonne? Et prodest mia sententia uti hoc genere scholarum, quia et licet discipulis inde ab initio posse licet discipulis inde ab initio penetrare et rimari sensum textum, et etiam studium eorum incenditur, quia si discipulus per totum annum integrum tantum legit de Iulia et Quinto et Marco, fortasse eum aliquantulum taedet. Sunt discipuli qui non amen tantum deis nugis legere, sunt ali quibus placet, mi ipsi placebat, sed pendet. Et omnibus fere discipulis, qui sponte voluerunt discere linguam latinam, placet autem caesarem legere. Certe oportet textus opportunos se ligere, qui
possint facile aptari capitibus familiae romanae, non facile est in venire textum qui possit aptari primo, dicamus, capitulo familiae romanae, sed sunt exempli gratia proverbia brevissima atque simplicia quae possint. Ut videtis hoc scholarum genus requirit laborem sat longum, quia oportet est tempus terere, tempus ed est morari in textibus talibus efficiendis, sed possumus tantum semel parare, deinde nobis comparamus copiam textum quos legere possumus post singula capitula familiae romanae. Et quomodo parentur textus, spectandum est inspiciendum, come lo dicitur, index spectandus est qui in fine familiae romanae situs est, unde ubi scribuntur capitula quibus primum inveniuntur vocabula.